Ministru Obras Públikas hala'o enkontru ho emprezáriu nasionál hodi ko'alia kona-ba preokupasaun ne'ebé emprezáriu sira enfrenta hodi buka solusaun. Enkontru ne'e realiza iha salaun Delta Nova Dili, kinta-feira, iha loron 27 fulan Fevereiru tinan 2025. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal informa, liuhusi enkontru ida-ne'e atu rona emprezáriu sira-nia preokupasaun, sira-nia problema no saida mak governu bele ajuda. Nune'e, ba iha futuru mai emprezáriu nasionál bele iha kapasidade hodi halo investimentu ruma, hodi loke oportunidade servisu ba timoroan sira. Halo hanesan avaliasaun ida ba setór privadu hotu. Hotu hatene, setór privadu ne'e setór ida importante, parseiru importante ba governu. I tanba sira mesak timoroan, governu tau hanoin tomak atu oinsá dezenvolve ita-nia setór privadu, kompañia nasionál. Tanba ne'e mak ohin enkontru ne'e hodi rona mós sira-nia preokupasaun, saida mak sira hasoru, saida mak governu bele ajuda, saida mak governu nia problema para atu hodi ne'e ita bele hadi'a ita-nia setór privadu, kompañia nasionál sira, para sira mós bele dezenvolve sira-nia an. Ho nune'e mós para iha futuru mai sira bele halo, iha kapasidade hodi halo investimentu ruma, no sira maka sei loke, iha oportunidade loke tanba traballu ba ita-nia joven sira. Se lae ema hotu hanoin hatene liman hotu ba governu, ne'e susar. Tanba ne'e mak ita agradese, mezmu ke sira ho kapasidade ne'ebé sei limitadu, sira-nia kapitál ne'ebé sei limitadu, maibé sira esforsu an, sira keras an para sira hakarak dezenvolve sira-nia an. Ne'e importante, tanba ne'e mak ohin hasoru, Primeiru-Ministru mós mai, fó hanoin, fó fali espíritu, fó ba sira atu, fó sira hotu atu rona sira hotu nia problema, ho nune'e governu hamutuk ho sira hodi dezenvolve sira hotu nia, sira nia problema. Enkuantu, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel hateten, enkontru ida-ne'e hanesan avaliasaun, ko'alia ho emprezáriu sira, liuliu emprezáriu ba konstrusaun, obras públikas nian, atu haree ba problema sira ne'ebé akontese durante ne'e. Bem, ne'e enkontru ida, enkontru avaliasaun, Ministru Obras Públikas nia inisiativa, nia boa vontade, hamutuk ho nia vise, ho estrutura tomak Obras Públikas, buka atu ko'alia ho emprezáriu sira, liuliu sira ba parte konstrusaun sivíl obras públikas, atu haree ba problema sira akontese durante ne'e, ho emprezáriu sira no mós husi parte governu ne'e. Ita-boot sira hatene, Timor ne'e maioria, ita bele dehan 70 e tal, 80% ne'e barak liu moris husi konstrusaun sivíl, obras públikas, empreza konstrusaun sivíl. Entaun, se ministru inisiativa, halo enkontru ki'ikoan balu dala tolu dala haat ona, ida-ne'e enkontru alargadu, atu bele rona hotu-hotu, husu kooperasaun husi Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, atu mobiliza munisípiu sira, mai ne'e empreza ki'ik, médiu, boot, atu haree problema sira ne'ebé durante ne'e sai hela fukun ba ezekusaun projetu sira, mós projetu balu abandonadu, entaun imi rasik haree, ha'u hanoin katak ohin enkontru ida de avaliasaun, no mós reflesaun. Ita hetan no mós partisipasaun surpreza ida, señór Primeiru-Ministru mai rasik, ke la tama iha ajenda, señór Primeiru-Ministru mosu mai, hakarak mós atu mai rona, atu partilla, atu fó mós mensajen ruma ba parte governu, obras públikas, no mós parte Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, ba emprezáriu. Ne'e mak enkontru la'o di'ak tebes, ha'u lori Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste naran agradese ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ninia prezensa surpreza ida ohin ba ami hotu ne'e, ba señór Ministru das Obras Públikas, ba nia vise, no estrutura tomak, ba nia vontade di'ak, inisiativa hakarak atu ita iha komunikasaun hanesan ne'e. Hanesan sempre dehan beibeik, la iha buat ida susar kan ba ita hakarak komunika. Maibé karik buat hotu komunika, ita iha kontaktus di'ak, komunikasaun di'ak, problema saida bele rezolve. Ne'ebé ohin, ha'u hanoin katak señór Ministru Obras Públikas, ami-nia parabéns ba señór Ministru, tanba inisiativa ida di'ak, iha vontade di'ak, bele realiza enkontru ne'e, enkontru alargadu. I ha'u hanoin tuirmai sei enkontru seluk ne'ebé mak bele mós iha Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, hamutuk mós ADN, hamutuk CNA, atu nune'e ita buka tiha atu solusiona problema sira akontese durante ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Clear. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.